Okay, Con, would you read? Yeah, se bug mí raig agus tá se beartathe going é seo a choraig agus a bheith críoch nó hartar lethir tre se hocht agus a ríis táid mar déirm táid anna bhuiocht an na daine agsúla tánsá chun an ihe seo a reachtáil dúing agus a chur bhaim agus sa cúr an son míháil a dhéon sárabar an rud ar fad a chur bhaim. So gan a hiile muile táid chun tús a chur le seo agus táid chun bog a raig Mike má siad a halé an son an céad slán an eile. Yeah. So Sean an chlár an áíar atá idir lábh gaoach tá mé díú isteach ar takeíocht an féidirling takeú lena chéile chun fálam sa corpa agus a cothó sa tréimh se seo. Agus tá a ríis anna bhuiocht de seirbhís takeíocht na sartha sóisiirí as an deisiúr seo thuirtúing agus cinnte i gcóir le an cóir ó an dachas gailteachta agus gailscoíochta agus cumáile sin an bord a dachas agus ilúna éireann agus beidh cúpla focail going ón na daine agsúla sin le ling na híthe. Agus is tócha gur fiúdúing díú isteach ar an seirbhís takeíochta na sartha sóisiirí ar dús, so a feather más le tá cúpla focail go doing brehan. Well, Porcatán seo agus díhhar maithas tránúna a chairde agus just bhrálam just seo hapúna fáiltí gala a chur rómh lug. Ní mór agus chama is seo Rob beidir le Mike Harry den eile beidir an léamh seo. Ní mór gúnaíomh an ránach san insint. Go háirithe tá mé pósta le mútear corpidicus atá gobar an méid agus atá ar an léamh ceann céanna tránúna a bhíine úsla. Cínta darfa is grés inilse an tidicus agus ní dearthing bhfuil sáróid a léirháin ná tránúna. Tiad tá rá bhfuil manglam an spéisiú agan sa bhéidir bhfuil CAG, ETBI agus SSM an seo agus léironn sin an cuacht dar lom agus an láideach sa cógúlaíocht, sa códlaciacht agus sa córáint. Agus a ríis san Arnáil idicus mearrítar doing an táhacht ó bhaine le trí an táú, agus is áirí a bheits an scéal tránúna. Le element eisiom large a jaatplachtas ag teachtógan ó ar chonal, limnach agus blad clia. I Jeremy idicus feature a gcónaíid an a tagartha do chorthaí fólama, agus níl gardá sinna ach gur bhí an plánta an tód is luachra in ar goróna lug, agus an tora fólama tá bhaing ar fad in áíra an ceannas fear sa síl seo. Bhí an irinne ag an té dúirt mensana corpore sano, ní féidiring a riamh a bheith bogásach faoin plánta. Agus croíonn taide bhfuil an achlíocht agus an sláinte intana agus forbert intlachta fluidse ina chéile. Go bunúsach a chairde agus méid leirt ar son SSM don ag an buinte seo gin cura láthair, bhrálam just go néir go geal libh tránúna a rá le gacéin duine agad. Gur mágad Con agus gur mágad Mike. Is tóg go leiscéal. Tuigim a fáidir bhfuil tú ar lí pósta leis an gorpadachas agus go méid tú anna ábhar go gcónaí don ábhar agus táid anna bhuiocht freisin as bheith láthir in nocht gur mágad. Ok, seo héad na príomh is tóg go cainteoirí bheith go gin cumáile leis an cúpla focail sin a bhí going ó Pádraig. Na múnteoirí corpadachas dús barda Alan, Tomás agus Aoife a iad scapa ó hebh tíreolaíochta de cumá ó tír conal hir go limnach go dtí coslife, coláiste coslife leabhchan ag cúlta bailile clia. Móráilte ach go háirthe díomhse agus roimhse agus be méidir tunú go mór leis an béad atá le roiinte goibh ling ar lína a nocht mar chuirigh sé sin fios ar go ibre féin agus Cumúr agus is féidirling sin éanamh is fearr sin. So gur maithagah as sin éanamh agus ámacah ag go le bhúdúing le haige seo. Be Pedar chun cúpla focail arálín cumá féin obairtá idir lábh ag CAG agus beag Jean cumá ag leirtling ó héamh an ETBI ar an obairtá idir lábh agus gceomid tuiscin dégan ar cailtá ó ann ó hebh forbert de cumá agus achmhaoine agus ile. So be méidir tanúla sin cumá. Ok, so a raid leat a bhic. So, seo híad na hintaí fálama atá a gcuint í nocht, go méid plé going ar cleachtas le cóhúntóirí i gcuil goláistí, scoil na gailteachta agus sa héanana lán gailge. Tuairimid an deis díomh, be mé ag fisrúna ar faoin na hacfaidí agus na tací atá ar fáil a ggóhéach na bhorbatí rathe sa corpadachas go náisiúnta, agus níag sin smuoinnig ar dhéisina eile có ibrithe ag ámatá spreagúil don corpadachas ach ag ámatá dúlána cumá gan áras. Okay, Mike. So, chun an ihe seo reachtáil is tóg agus a chur
le chéile beag ní mórdíobh sais nót leabhar nótaí bheith ar thaobh agat gur féidir le cúpla focail bracha síos mar bemid a dul go dtéanana seomraí ar an imil agus beag ábhar socratha agat an son den plé a bheith idir lábh going. Tá an spás córáinte tá sé sin ar fáil hena féin san chatig Mike do chuir sé na slán an seo ar fáil so bemid an nán féchant ar an cólá agus stocha a dairig as an górá a bhí a goibh an sá agus beag sé sin a chur láthir gomsa inig na brisi agsúla amach an son. Agus a deir hir beag an leabhrán seo ar fáil díobh cumá. Cumá le an ihe nacht cumá ní mór am rá go bhfuil míid ag déanamh é seo a chur ar fáil díobh inig an ócáid cumá beag tarachs recording arsúla going ar seo ar fad. OK. Inis caiimiid 7 méid dúspáir is tócha ar na seomraí ar an imil, so beag bris amach going an son, just a feich tamil garid, beag hartar cehar nó cúigur going ins na seomraí agus an son be méid ag teachtar eis, just ar dúspáir in áíire just chun dola dahí ar aithna chur ar a chéile agus ar an cóhéacs. So le bhúr dul, scrígin síos na hanamacha, seo ceanna líonamar níos lua mé féin an son clás crísrí nuair a deir mé as. Agus éon rud simúil faoi a cóhéacs, níl éon halagum agus ní raibh éon halagum ar feith go bhád nó hala an bheog agus éon rud spéisiúil eile sa míhall an son. OK, so sin é just líana sin isteach ach an rud is táchtaí fé seo ná réir dul dahí ar an spás seo agus aithna chur ar a chéile. OK, so Mike, caiimiid 7 méid, so filimid an tá geog sibh sais nod fé gohfuil an deire teach leis an brise ama sin. OK, so a raig goí na seomraí ar an imil an son. OK, let's fáilt roimh eis. So look, níor bhain san áíire ach aithna chur ar a chéile look féach Pauline an son. Seanna aithna go agus ar Pauline ach bhfuil Pauline téimiid siar a bhd cloisiim go bhfuil círan sa seomra chéanna leat agus é ar Zoom eile. Well no, tá sé wiche siúmra eile, but so arrátas go gloisian sib glór ag tíochta sé siúmra eile. Chuir amach é, Pauline. Pauline tá much more crack sa seomra seo, right? Yeah, tá an crack níos fear an sá cinnte. Ád níos fear cinnte, yeah. Lad, just é fécant tríd an stuff éagsúla tá na fiúcí simúil cinnte, like tá meascán an a bhór, an ó heh fiú méid na scoilina, méid na scoil féin, like ó heh scoil an i bheog, go dtí scoil cumór le beidir coislifa agus clas an fírscin sun go bhfuil chuige daltaí ann. So look, tá meascán mór agus forbert an a bhór i teachtar go scoilíocht cumá. Fuair started deis scoil meascathe níl hala going, yeah, chunig mé sin an roiint bha cumá níl hala in anna chuid. Do you know what? Actually tá sé anna chorab na léanta seo, mar anna chuid daine tá si de gomar an mé anyway, cé go méach hala có tá si de dul amach. Do you know, agus breaks a dí go leim se có deas agus atá sé fé láthir. Now, ní an sin a gcónaí, ní bhíonn sé mar sin a gcónaí. Mary Jo. Fáilte Rose. An deangan arás lads. OK, so sin just piece of beag ólis madidir le cédá láthir an ocht agus gan áras tá fáilte rih gachtain agus tasú go méid gomraigh sibh go méid tarlabh as an ggóúidir an ocht cumá. So, a raigling Mike táid chun dul raig go dtí an méid a bhí idir lábha in áíire, táid chun éisteach ar dúspáire le peidir tá peidir chun just ólis, roiint ólis a reintling ó héamh cag an obair tá idir lábha cag, agus an sin raimid a raig go dtí Alan agus Tomás na Móntóirí agus na an sais an stuff éagsúla bhí idir lábha cáil le daltaí ar scoil. OK, so breach síos cúpla nóta beidir atá simúil agus is féidir ceiste chur níos déanaí an son cumá maidir le aon rud a chluise sí faoi sin. All right, so fága mé fút san is sé Peadar? Formád chruchart asúlang which ar fad gomant núna álinn seo útadí níracha mis bháid scéal le chud tí caiinte mar tá mag an tuing which níos tábhachttaí clostal útadí agus iad a tospáin na nachmhaí tá acúb agus tá se do forbert a láthar na hóide. An róla tagamas agus tá rion scalan na gailteachtas má hódinn seo tá má feimú mar efe go heideachas faoin policy do méideachas gailteachta ach arócha dí sínan an takead a thugann mu de scalan na gailteachta is stechad or takead go na gailcha
choiste. So hard de count an a gnéthe farber sin a bhainen leis an dáchóras éarhhain scoilíochta sin ná farbert a tátarlú a láthair na huide mai de leis an tarseach. Sé sin achhaní a chruthú in ábhaid trasna curriculum éarhhain scoilíochta. Ná pléthe eile sin líbtí ceann secondín. Ar nó freisin láudó Thomas Líb freisin faoin nach daibbe chósaí corpéidechas a dhéanann se léinn a rinn tabhra ag chósa dín chósa cag. Now gon chéadúid agus anna maiála chósaí sláinte pobl mar bhí an bblion se caiite tamid gon túidim go maiid se mar a chéile an sabar se hálan cuasa se gon gur fiúil an bblion se caiite, so tásúlagan ar nó go maiid se táló díos go fiúil. So chunig í súlaach le bhar gad a búntaí ar sividilín cag. Seol for scéal amach chuig na scalanna a dhéancha má maide leis an díon chósa agus anna bí na habad ar fád ach lúdú agus ard búntaí, ard hagascódaí agan ar na gúrsaí sin. Maide le cuasaí téacsláid agus beidir go luham agus stáit maide le forbortí rathe a dtíobh na téacsláid. Ná chuide meisteach san musca córa fi an second anam na téacsláid agus rion pointí ólais a riomh a cháirde agus féidir leabharlista suas chun dáta áil ar lehanach baile cag a díomh na hábhaid a bhín sibhéin a pléile an corpéidechas go sundrach. Mar ólas é bhúntaí beocht na bethe le fólans sin é leabhar corpéidechas atá le fáilán le fáil gon teasas hóiseach i láthir na huide. Os i chin sin i mlíon nach cháirde agus ba se le fáil mí úil ba leabharnú corpéidechas don áirteist ar fáil ó fólans i Bartlin héin agus fólans bear fás an tanam atá ar sin. Arnú níor hála go leor den na tríal scrúdia nó na scrúdia macasáil a bhí tarlú mbliana ach a bhúntaí tá leagan gailge de na scrúdia corpéidechas le fáil agus is féidir sinálach seola rifost nó rifost a cheola thugamsa ag pádar ag cag.í agus seola me an pass ocail thugad maide le na tríal scrúdia sin. Beidir go maiid siad áisiúil rí mar bhúntaí san seachtainna dearnach gon scoilblian. Couple rud fánach a dasa báid a bhúntaí díobh an tarseach sola duch eile de steach mar dúma. Is go fáirtíocht atá gceistán idir mutain agus scoilneis. Go minic agus mo choil leaci mí les mat dunacha agus muidir camcót timppla na tíre chuig na scoile. Léiríon múntaí go minic a bhí hástacht faoin aspa solathir leabhar in ábhaid thar chéile. Beidir mar hampla go bhfuil tí leabhar anhá corpéidechas i méarla a bé nach leaganú ach leagan amháin i ngáilge sin ar fáil. Seansa chuirde ní me go leon geallúnta thuirtíb nach maiánach leagan amháin gailge go dó. Mar níl an mar agus soach lehan agus ní se soach tarintach go na cólachtaí fáilseán. Dábhadí sin a teachtas a bolí do méid chus gailteachta agus an obaid leis na gailchoiste chuidú tús leis an tarseach ní máta na bliana seo caiite. So is féidir líb chuide men seola in san musca córa an sin by Alan chun pí a caiintí an faoi mar dúirt me agus féidir líb Edward Gumpert bedanúid agus úsáid dohaint as na hachoní atá an mas talí. Tá tálinn agus tá dearach tanhágaí sin seo ed thomáis agus ed Alan gur a sár búntaí agan ag forbert agus ag crochu achoní ón i gorpéidechas agus freisin na gúsaí fáine. Ná tá béim ábhar agus in ceartsin chósaí fáine ag leban na tratha sóisií agus in ar dúidem ba a bháid níos mú tábhach leis na hábhana seo a dulchan cín maiála chósaí sláinte poblbal agus na scoladí óga lochiaach seo atá in ar go scalanna. So mar ódas í bhúntaí ba achhaní a arbert go rialta in san gorpéidechas agus in san fáin ed an tarseach agus muide dulchan cín. Mar ólas í freisin na búntaí mór chuút na hachoní atá le fáil ed an tarseach. Tá siad a bhfuil an Word nó PowerPoint nó gné éigen mar sin. Is tá deis agrathóideacht agat or is féidir le de áú. Bunaíad cóhéics na scoile agus bunaíad ábaltocht an scoláide ó hí teanga agus cuasaí acadúil atá site os do chód in sa rang. So na mai ceappa go néintach sib gur céim chun cín sin chuí. So gréachna meile se písin ba cainte seo ag teachtó eisiolalas na scoileanna agus tá bhfuair eisiolalas mar bhúntaí fíor tábhacht a hún. Ag teachtó eisiolalas na scoile le linna gamchórtainna agus ag ólas teasteach ag na éifige. Déir an múntaí linn go bhíonn sé deacraid ócaidí rud ag na áil ar siomh idirlíon chag ó am go chéile.
maiall duar cuasí brú ama agus eile. So an rud atá díontagan tá taréis dal chuig marga agus tá cólacht amsí agan chuig siomh go téine orbit gon tarseach. So na tá tusa faoi rú ama agus tú gearba golbú gon bhrán go maiid tú an achmana táhaid máta se le fáil sinna áil ed an tarseach. So níl mu decha dús ama leis an tarseach. Ba anilí se dionad éfacht an tarsaí le linn tavra agus baiwar dúda mí mar búnta í corpéidechas ba se sin fear táhacht a ón an bhfuil úsá de bhaintes an bhfuil chuide go bhétí fású agus muid dulchan cín. Fáiltá me gcónaí rih éon eisiolalas a ba me deangolí bedéchama is féidir a sin seola rifas chud agam agus ba mu blásásta an idirhecht bertíocht sin agus an córa sin a bheith agan lena chéile. Mar chlásar búnta í I láthar nó huaide tá an máisteach tá scéim iiritas gon máisteach san éidechas éid san éidechas lánghilge agus gailteachta inis tá na feineachcha iiritas osclaí inis a goiste bhuiide gan smáil. So mas teile go mar búnteid chuirle de réimse taihí tíbhiste an siúmaranga tá an máisteach sin osclaí Tá se muoine go thomla níomhart aige do chud a fóca nó do lábhar chud a fóca chun muoine dhéanana éid. So chuideime an seola I dro an máisteach sin isteach in sa musca córa freisin. So mar dúma má bhína ceist ag teachtain ó ein píson chud a láthar ó Alan agus Tommy nó mé bhfuim héin cinnte fáil deangolinn agus ba man an chuir leis a ggóra in ní an seisiún seannacht gur mácaí. Tommy just come bugger right on son like Alan Tom Mike socrú just on sieve an son Lena Gormaga the feather a sin an tarseach Tommy tnu gomorle féchan der an orbert a hiúki gar an tarseach sin go háir agus go méid sé says u ibroch lí go méid sé go big tactig mútóí an hapig agus go féidir lo stoffa íslódálegs le héad an hapig an bha. Okay, Alan, fága mé é seo fútsa inis. Gormaga crúr. Gur míle mága Peter an son agus Mike as an í seo agrú agus the feather Padraig agus Frank I gag as an cowar léir thugann siad de bhúntaí corpadachas le déine so tá sé rás chun an takeíoch sin all. Just má físa big méid léirú an méadach faní tá ferber a gcuin don tarseach le céime héin agus céime dó so big méid leir just faoin na cín corpadachas an cuid is mó ach just luigh mé I suppose tough cín fallánna agus cín don ceanirí don taucí an chlóir de bhlína sin ferberthe freisin. Is as limnach mé agus múnam in nuiclás lim ní so múnam corpadachas agus gailge so tásúling go mé in an rudí úsáidecha heispáint íbhanacht. So tá gá áis chun teacht na hacfaní seo má híonn tú go dtí an tarseach ar an cuid den siomh caga luigh Peter an sin an tarseach tá bosca ann ar íomhá ann do corpadachas na seo so sirí agus ar an siomh sin freisin tá an na cín do fallánna agus ceanirí don taucí CLG comá. An úsar sin is féidir libh teachta ar na hacfaní seo atá ferbethe ar an siomh scoilnet má raníonn tú junior cycle physical education agus then tá rá agat achfaní trí bhean na gailge aránnú so chuigh tú ar na hacfaní ar an siomh scoilnet comá. Ar an siomh scoilnet má bhrún tú is seach tá turthaí fáilme luata so feiceigh tú chun an cur síos ar an achfan ach feiceigh tú na turthaí fáilme comá an sonríocht don gghear cuasa corpadachas na srá sóisií. Tá sé agrathe ar an siomh cag comá les ó sná a héin go sná a cethir agus feiceigh tú fóthedal agsúla eile an úsar measúnú I dteachas spórt tá páistán agus feiceigh tú na hacfaní de fólam cóháiste ábhar agus teanga so FCA fad atí tá siad san ann comá tá sé leige amach a jazz néide ann le díobh ach isúnta an rud é sin go bhfuil ferberte ó cag ó héamh an tarseach agus siomh nua. Ó héamh sná a héan tá cúpla achfan chur suas gom just seo sampla ar blaise díobh tá biló gibre bunathe ar an ráit arí agus na zón tréála agus tá bhí den ag teachtas teach an fun. So písa faoin ráit arí an sin tá snáthe dó clúdathe comá
tá bilog jazz an chun cluthe crothú agus nuair sin feici tú ar éistéir an sin tá achfan don golf discach agus I suppose faoi láthair tá mé léir faoin air agus a géirí rudí spríúla dhéanamh faoin air agus beidir nach bhfuil hallar fáil de gooine so beidir is deis jazz é seo chun golf disca dhéanamh is féidir an kind of achfan seo úsáid chun rugby golf a dhéanamh comá nó soccer golf comá. So sin just blaise den na rudí de cluichí. Snátha trí den dúsláán éonar agus fuirne tá roinnt kind of achfaní agus cluichí de dúsláán fuirne agus ag tógáil fuirne, bud an úsar sin tá na cín de FCA fad de tí furbrethe agus do aine nachfuil taíguibh ar FCA fad de tí beag méid leir just beagán faoi gceann cúpla na méid faoin nasc le corpadach agus gaeilge an sin. Agus snátha ceathir dása agus ghlaíocht tá gradam dása agus ghlaíochta ann agus tá bilóg ibre ann de dhealtaí chun gnáthbh a crothú gnáthbh ghlaíochta. FCA fad de tí an sin so rinne mé ceardlan ag an gháil PAI cúpla bliain ó hin agus tá pacáiste achfaní chur le chéile a gom de sin so achfaní a beidir le úsáid sa seomranga agus plan ceachta comá so beag mé ná sin a rointlih freisin. So FCA fad de tí go banúsach tá sé really site scoilna lán béirle ina bhfuil siad a géirí gaeile na hortasteach sa seomranga corpadachas ina bhfuil kind of an sprochéanga kind of curtha chun cín san sprochéanga ná sa cáisio ná gaeilge ach do bhúntóirí corpadachas sa scoilna tí a héin tá míad nán tagartí ina bhir turthaí fáilme don gaeilge freisin anús ar na cín don corpadachas agus feiceigh tú sa pacáiste agus ar an siomh tarseach go bhfuil na hachfaní ar na plan na ceachta sin agus na hachfaní ann so tá cuasa tródóirta chur le chéile go mar pacáiste tródóirta chur le chéile a gom buna ar seanachil so is féidir teachtar sin ar lína agus tá achfaní buna ar tróna agus tródóirt so ina bhfuil tú ag ddíúisteach ar an folklór buntach le tróna mar hampla so sin an áit bhfuil an teangaigh teach le chéile ná leis an ábhar corpadachas. Agus just chun teacht chuig cúpla déirnach an son tá cúpla achfan bunair ar measú nu so féin vestóracht, pír vestóracht, féin bhacnamh tá ticéad amach an sin ina bhfuil siad ag déanamh macnamh ag deire an ceachta beidir faoin bholamm. Agus os ag an deire an sin den tá pacáiste deach a spórt chur le chéile gom bhíochtú ná I suppose an rud seo frontáil amach agus a thuirt amach donna fuirne agus tá gachrád is siig sa pacáiste sin so tá an dac sin ar an siomh freisin. So sin é gur míle mágah as éistelumm agus asúla go gomine sibh tearbh agus tanna bhas na hachfaní agus má aon ceisina goibh téid ag bháil lom agus féon lánsáas de leirlih mátá. So gur míle mágah agus fágaméis sin díobh. Gur mágad Alan, tá míad ag bogar raig an son díorcaniste Tomás agus an méad atá le roinnt ag Tomás. No, inig seo ar fad be méid ag dul amach í na seomraí choráinte, so beag pléad garid going ag gairí as seo cumá. Okay, so Dí Gweave, is Mr. Tomás Constantine agus tá muna corpadachas ag gláiste slifa a leibh gan a gundaí á clia. So mar bhí padarrání slúthe rinne mé físeán de cág an Sarah Chicotcha. An rud a bhí taobh an físeán an sort ábhar takeíocht a chur fáil de múntóirí atá tosú amach ag múin an ábhar trí bhean na gweig. So sé sort díire ar dul tríd an termíocht atá tábhta de corpadachas. It's a spawned call will the hachfaní ar fáil de múntóirí agus an documentí agsúla tá tábhta an corpadach expression. Agus nar bhí mé dul tríd na hachfaní agus nar bhí mé ag dul tríd the documentí bhí mé tuairt multi-fresh bhí conas go féidir rudí agsúla a bhúna sin ábhar. So tá nascan sin don físeán tá sé sa leirán FGL fresh ar lána seacht. Tá sé 2 kilometer ád agus féidir beidir brandware over hain agus díú seach ar cuid na agsúla. Agus tá seáil riomh san sin freisin Tomás Constantine ag cláiste slifa pongí tá lán fáilte ó riomh sa eolacún mat ein ceisna agah nó ein ólas breise tasá webh. So seo sort hall up a sort screenshot do ceir a bhí sa físeán. So hosca éach bhí mé leir fí an tra hóiseach
So Kume Treed, Hispame Kudas Caferdo Shocker Curriculum Online.ie, August Dula Shocker documented Exio. So Kume Treed and syllabus, Rib Gavis and Shot Digger Deuce, we're taking to Ryan School in the Falls, which is Shiner Shulaku. August Kamala Shin to Ryan Twat and Termiot on Shan syllabus, Falls Harva Overhead Lesson syllabus to Tar Shulag and Cigar Cursanua. Kume Treed and Gar Cursanua come on, August Shin Landme Roy, Dul Treed, Cloffader Chocked and Termiot, August Chorica. August na documented do the Masuna Ron Bunaha August Ida Yenev Tri Van de Guelga. So Shin sort screenshot do Nervi Meglar Tree on Shan Cursa. So Factor and Shin Tagalor Termi Exul Own, okay, Kasula Ganivti actually to throw a door at Dulan Forna Carna Campola. So it's talking to show read that Moontori better not will on Tahiaku Lesson Termi August we may do treat Kerta Gesh shit. Landmay Ryan Shin go treat on Tra Hoshrik Nua. So go treat the Karis Na Eigsula, Kume treat pre-skill in the Tra Hoshri, August Tasky to fall in a fashion. August Kunis Grafader should a hole with a shock, a wrong in a Kerpadakis. Landmay Ryan Shin, Kerme Seuss on plan hybrid talking Iklosh or Sliffin. Now, Ni Fay Lumsa, Credvas of Hogal, the show, Tantar earns a school Gowill, group of Wall Moontree and Shin being a co-hybrid of Kayla, August Ta Harva Digrasa, August Neme Rog or Plan Furfay show, Octosh, it's Rudig and Audi Grafader, brand new air, August Smeety Hogal Y. August Bader, you know, Motorian Shake will to it is school the Ainer, keep Sheehan Gershida Gersmith of Mott own seminar show, better Chagwale and Rodini, August Amna Kura Kayla, August Coibru Yain of Erna Plan the show. Nervi my Doltree, come on, learn if you write them down on the Ogden. Rahample v MRB Glockig or Shulog and Riven Nullig August v 5 and Shin Devor knock around Holler or Fall the Commodus Aaron Nita August Marshinda August Lerma Fee Cunis Kakumering Lek Lesh and the Duvan Shin. Lamy Ryan Shin and taking Ton 7 and up dear and Strat Holshot Kume Treat Fashion PC Air on Intervene Smithy done an Intervene August and Strat Hinchrock Lerma Fee Coffee or Chocolate and Stuffed and Cratlock Newa August and Screwed Over or Tash and Newa come up. August and Shane Creekname on Fish, Adultery and Hockney Intica taught Paderums Alan Trace Curla Kayla, August Lerma and Shin Fee taught Lissa Stephen and Italy and Shinner Yesh, Glord overall, so Hannah Fain. I've just run on Bravral and Dear Shock Air on Rudder Bun on Callwriter Vuntori. Tom Hayne group of WhatsApp and show in my Clea and Moontori Kerpadakis have been a military Verla. Group Intica taught Own, August the Galore Smith, Intica, Dula Shaka and Termafad Acne Intica. Beach Goni Merla, August Moss Phelan and Sword Cold Football Show of Rue, Sheelan Gadanshi and say the Waddies Aiska Earn, August Gadanshi sort of on Fell and Kerpadakis, Trivan and Gwelga, or Dugri level newer reach. So should I really wemsh so we have Wakus, August Kerma Shivarash egg. All right, Shinner Safat, Gurmagata Shina Hamash, August Allen, Koma Kena, just as made Ibre at either love if gone hours. Now to Anakid, Mila Kastoka and son, Milik own or have na Hakuni egg Sula, a Louis Shiv, Augustasha and Ashul Gorfaterling, talked to her son, Leshna Kangal, the Kurshiva Law and son, Marderim, Beg the Kangal Shin Koma in Sun Lauron, so Beg Shivanoni Chin. You know, dull each in a lano nistiani. Yeah, Tashir and son Kamagot, Mike Gramagot. So Tiny Kangle Shin Ilemar Dort me Erfon Nistiani Griff say Bio. Okay, so Tommy Kumbogo Reganish could even show me reach Aaron Emil. Ta Ga Kefton son Garvin live Ganelik Shiveflay. If Rehan King Ganade and the Hakfuni around Alan Ox Thomas live a Kugavine Gomora Riv, no a date of me and a bit on D Fane, it would the Hohex Fane, you know, more. So while yeah, no Rehan to actually the Skull Hain. August and Darikesh, August actually shot on the Hemul the Cog Daring. Karid Nataki, August the Akfuni Brescia a Corok Latsa, Gakahar, a Makansa, August Gavator, Gametok, you know, Cognu, and he had toured free, Gavatamish Karul in a Kala. Okay, so Tommy condemned the Kahaversha, a lever dull, August Philip Dirk John Denby. Okay, August Bome the Ragan son, August Beg, Kurlahar Elegoi in Ikshin. Gurmahagos. Okay, so
Taking good dine tax stack cooing is the rare kele. So just book it, just tour me strack and better right to snor the screeve doing and science and spas co-rank and son. Take him like Tashi Shin on him on Ferbert to tie tacht madelish on Tarshuk, Kiem Guish Shin more over space Dina August Nuberta Ershul Egg Cog Gotchina. On spas call round to fein sampli Ibra o Skolna Ella, Sha on Naslish and Shan syllabus. Now taking shave o have on Naslish and Shan syllabus, beg the syllabus, August on Sunrig the Gashru, August beg count Nua, talk count Nua, Idra Lava, Egon Ryan Fellow, August again CNCM. NCCA felláthir model syllabus nu sunriocht nua a chuir le chéile cé tru a cúgó a clíg, right? So beic sin difriúil amachchan sa tuige méidir sin, bud idir an dáling tá méidir gobar as an dá a chapé sin. Scéim ibre omláin, bín sin ag testáil duine gcóí, agus é deir hir stócha ghlachan tú leis an scéim agus an sin bíon é chuir in rúint do a cóhéag sin agus na há sin agus iletá gut. Okay, so Kaurin chief Kintebar o have two suhort to dina, Shapalina taxta going. Mike Bugger Reaganson, could he ever shocked better? Okay, let's Kitoshtik and son is shocked. Will Niall and son, Niall Oinish man, will to say in group is shocked. No, will do. Hello, good. Hi Niall, just on feel like Cooper of the Rolling Finn made a veer lava going or off leg with. I suppose Moran Shin Gerdid Nachni kind of all shoulder handy doing Gora I suppose on Shame Ibra the Thomas Swans Shin. I think Vishan Handy Mar Munster Bidger Khan Omlan Ekal Agus and Queen which these the Mac was mission Agus na tógrí better nu na ruddy go meach space goibh achfaní Brescia. Cat dear catá gist given son spas corrent náisiúnta. I wonder will ein their leg or veen le múntóirí a bheith istig sa spás sin. You know, le curlish an obertá siú like Alan agus Tomás fellar. Like cad a bheith anna áisiúl de múntóirí sais go practicúil le curlish da. I suppose the practical better acuni asquelga. Yeah, pretty much. Acuni asquelga just what the spawn current fit in the end really. Yeah, agus it's no it's Tommy anahas good lemochtine stack and son damiak tourim behe goib modele akfuni eviak sais gumranshiv goil aspa on felloher agus kaurok she gmor live martan deshigging initiation sais anim nu at lee agus kaurok she braham gurma got nailni has seen him to an point to mention so gurma got a session a rankling Mike just brew right better piece of bogella will can Ellen son going An Valerín dinach a grŵp a dó a chaint. Grŵp a dó an son. Tá rain fa. Cirán nó Claire nó Maeve nó Orla. Ní léon brú lads. Bhí mis just a grá mis me éonar ag múna Moscow so just go méid rudí reinte agus méid powerach like na planana agus rudí mar sin. Just Ní mo gael go roa ach irid so you can just ashna ve kind of the gael crinner who is shooting on cowrach dumsa anyway. Yeah. Gurmaga Clar can't go over the air and son clash to eat Abraham na? No gael flash Kildara. Oh Kildara. Well ta motor clash ta right to going a stoke a law enough August Tommy to go over in our nailor. So yeah, being dackers to slee. I mean, like Calva into on the stock and the Hackfunny Brescia shin. So it's selling Carul in the Kayla. Is shin right like Ibrian and Rodshaw, so Vedis come in Gachtina a Corlesh and digging Cheve, I mean Tashin on the Hawk to come Dina sauce the PC Bioga Orbert. Agus beir go rokan on group of WhatsApp and Louis Tomas Nis Lua le shing a cur agra cur an ober vegitor lava going agus det mish say structure occur Ferbert Exul Ernst na snahe Exula, Ags Asian Galera Rint and son, Carrock Shinner and Umlan. You know, better few better crotokers in the Mackensa. Okay, Mike, I think when I will in Rods of Fresh or all the Dina, a go hard on saw, a pew
Like an féidir am sa just rud a rá, sorry. Kintanesh, yeah. Just mohíim uanta lá luig me sin sa grúpa nearlí mar stach an slean an broner. But uanta ceapan ghfuil cúpla legan de friúil agus cúpla terma de friúil den rud céine. Okay. Is mohíim nuair táú sa rang agus beidir más rudig roiú sa siomar carbach fan in rud igen agus táú a chuin fao squats and lunges agus you know, beidir sit-ups, press-ups. Tá sé anéiscar na fáistí a bheith ag tiontú bhéle mar ghfuil beidir legan difriúil den rud céine agus dá meoch nílas go an glúisnú ochar nó rud ag just cumánta má hétí an sean syllabus a bhí ann tá focail in úsáid an sin agus níhí sin na focail atá úsáid sa sonraíocht nua ní sampla ó thuirt ní rihann sin lom just láthach ach me caiid an nu ann bheoh sé éascar fáistí antanga a halabhú sé go fada le corpadachas trí bhean na gaiilena don áirteist tá bhád níos mó termí ann agus manhfuil buncloch feite có bheoh an cé meile níos deacra. An bhain is maithan cóir sin just glúis cumónta a cothú. Will sais cáir nó tror fáil chuige sin beidir go mbeadh is ag Alan os rud ag bhfuil tú feimúla cagan son nó beidir aon den eile atá láthair an nocht choróchling. Tá gom can go raibh taí ag má cóglachaí nóir bhí sé ag tuairt féin corpadachas na áirteiste sé leistigh den sonraíocht é féin hí an termíocht de friúil in áisna ná sé mar hampla documéid eile tháinig amach so bhí sé gimpíar agus bhí sé gláirt leis an lead sa PDST corpadachas freisin faoi seo an bhí sé ag lé kind of an leanúnachas sin a luigh an net an sin go bhfuil sé sin ag testáil idir termíocht níl sampla ag teachún even fiú mar hampla sí seicamh nó srá ar gnáthimh I know tá cúpla slí chun ag rudí glachaíochta rá Tá gom go raibh deacrochtíige ach idir sé an SEC agus sé an Ryan bhí leanúnachas ar kind of ag testáil ó héhann termíochta so is dóiglim go raibh play ar chórá déanta chu agus maidir leis an leabhar nua bhí sé intin beidir go méoch peidir ná níos mórrá faoi seo but chance go méoch go méoch kind of glúis nuair ag an buinte leis an leabhar sin so sin é. Yeah, mar cinnte caiigh páistí agus múnteoirí so go dul dehíí ar an déirmíocht agus tá téimeocht ar le gacéan ábhar gailgus an áirih so caiimiid de thuirt daltí dul dehíí ar an déirmíocht sin agus bheoh sé bhí ar níos fearr ambeoh sa glúis cumónta mar luigh an éis an son. Anéis anna bhagur mar go sin is mór an cáir sin ó heh just obair a cruthúing ó heh fios a chur ar chud ibre. Yeah, great gur mágus. Éon písa eile ólais gur bhíon le daoine a reintling, sorry na mómid as seo. Okay, so bug méid raig an son na bhic le a háil. Yeah, so tá a ríis beag an spás córáinte sin an na gcónaí díomh, so má rihan éon rud leat ná beag leisgur bit ach $8 agus scríb an é, be míad an ón $8 agus féchan ar sin a ríis níos tíanaí. Okay, so bug méid a raig a ríis níos le haig fisrú ar na hachfaní agus breisiolalas a ríis níos ó tír chonel. Okay, so tá písa chur i láthair hena ag IFA agus tá mí chunéis sin a chur ar fáil inis rinne IFA é seo rihré. Okay, so má héon daoine isteach sa chat inis tá ceangal ann, breúar an ceangal sin agus nuair tá sibh tréis féchan ar filmid an sa agus beid cógáir ará a gíon son. Okay, so gabh leis an ceangal an son lehar dul.
Is mis ifa agus me gal Lord faoiceán den na hard an fólam a mis an ús a jogam le mo hagus féin. So sé an ús a céimrá go Harrythe dú le an tréimh se de ólam ó chin. An ardent me gal a fléinú a Google Slides agus na féidirachtaí le Google Slides chun seomar digita nó Bitmoji a dhearú. Seo bailháin a dús mé na slides in airí. Fríd lá spórt ó chin na agrú de phobal na scala. Seo coolra na scala, seo Doras tásaid an scal agus mar tún seo tá airí le síos hart fan clós sin. Agus le ins na Harry le go léir tá dúlan le feicil, so mé him sa stan seo go dtí present. Tá dúlan curthaiste ins na Harry le go léir. In a minute, I challenge you to see how many burpees you can do safely and effectively in 1 minute. Agus nuair a bhí an dé nuúlan deantaigh na scalaí, bhrú siad ar an tic sin, agus thug sin éadiste go dtí Google Form. Agus mar sin dé bhí sin an bhras a dom tháinig iad a chartú, so na dúlan an le léir in sin. So sin dóibháin a dúsid mé na slides an ré, agus beidir go mbeidh seo mar rá díomh léine don láspórt. So neis don seo mar fáin, is seo rud tháinig mé sampla de seo ar líne agus híl me go sé inta mai, agus ita fiúnta agus rinmid seo agus ar gáiste sláinte seo sa scal le linn Jane Glassel dearna agus an spríomhspreicete le sin seo mar fáin is seo na pobl scala a hacu mar hampla bhí yoga agén, bhí cóirle via, bhí sudokus, dathú tearapach, Pilates, cóirle maidir le amachar síosar na scalain, go dmhór cóirle an seo don na scalaí. Dearna dúsit me seo na hon díalan digitach de chorpaide has a thomú de daltaí, agus na rúsit me seo in na réire go fáil don MRB ag tá siúrin sin agam seo ról am anblainn de thugan, agus marcan si bhar seo, so seo do HRA mar hampla, be daltaí abalta god macnú a thurann seo, agus an sort díal an dhéanú den acliaith bhí deanta acu le linn an tréimh si de sé seachtain in nó mar sin dé. So an data an acliaith deanta an am an level déine, agus an sin an macnú ar an acliaith deanta an seachtain seo. Agus ag an dearú an sin, be go leor álas sin hon sort macnú cimsithe a thur le chéile. So sin dóid úsaide hon eile úsaide hon slides a úsaid mar ar den fólama. So cén dóid an antar siomra Bitmoji. Pick an iwa den to be coolra to shiv sé géri. Okay, so sin ced came. Alright. Darna came and shin to the cur na Harry sa siomra. So mar hampla an phone seo. Okay, ma clickling to air ta MFTT vir de shit. Okay, so cén dóid a chuirtar sin isteán. Well, is a reached insert iwa image. Okay, and 10 rud a bheith curma faoin seo na caifer na hiwan sin a bheith transparent. Muna bhfuil si transparent ní orca siad ráhaid. Mar sin tá dóid hartar seo ar Chromebook tá extension agam dar bhainam Lunapic agus úsaidim sin hon na pictorí or na hiwana a dhéanú transparent. So sin dóid hartar agus mé déanana gohfuil na extensions canal céirna ar ríbrí glúine agus mar sin dé. An trí rud in sin til le déanú na an audio. So tá ceol, ag mat tá géirí ceol sa siomra, Heg insert audio a dhéanú sin first a golóir sin a dhéanú. Fásta tá ticin seo má ticlinn tú sin tugann si sin tú iste go Google Forms a ríist chun na scóranna a hafadú, so sin dóid effecta an sin a dhéanú. Agus an rudéarna na is siomra Bitmoji a Dr. Arhu, mar sin dé mata de géirí Bitmoji fuhéana dhéanú tá sin first a golóir fríd appar de phone, app Bitmoji agus dear de cinhéim. Mar sin cin in na ard an fólama a tanú sa jogam a marangani agus cemara níos a mé ahan lá sa jim site agus rudí eile fásta ag is dóid effecta, is dóid malta agus siimplí achhuiine a hairint le chéile agus I suppose a chur a láthair don na scalarí agus fásta mar tíún seo heag lábhí ús Germanandid mar funan digida and leis an dóid ús mé éad don díalan digitachan sin don MRB. So sin a méid til agam agus mata aon ceisné just chur thug a méid. Great.
Okay. Right, gur má go ífa sin. Well, éonir sa bhreisir sin ífar gur bhaile a lua inis os rud gúil just an rud feice ag daoine? Well, bhí seo sort inta ar nach don airad ratha in réire le linn na Jane glasal bhí sé anar nach na céim bhí mácanta faoi níos iad rá vinnic nuair tam ar scoil ús sites, Google Sites níos minicí agus nuair clonimh se bhain sin ag cant faoi dóinní hon acmhaí a rant idir daoine go náisianta is bailla ainta mai sites, Google Sites hon rud mar sin a dhearú tá tionsnamh leir mé faoi seo ribh ag an ETB an seo agus tá muidig dearú Google Site do ahan snai in san cursa corpaide has faoi láthair agus in san Google Site sin tá measannach tá na áthracail tá na tascaí fálainne tá ahan rudón agus do réir a chéile bé tá muidig súil go mé Google Site don MRB in a galéir atá in san cursa JCT ag ceimime ra modulation slides bhí sé anú sa an ar go háirithe le linn an Jane glasal agus mar dúirt mé in san airad seo nuair nach bhfuil maidir scoil agus nó bhfuil muid feimú go thomlin. Ífe gur míle a sin just ceist bháin beidir agus méach sé simú ó hebh na an lochtéisteachta sais an seomar a rang an hallatá agat sais cad na hacmhaoinítá agat ó hebh na nascanna seo agsúil seo a úsáid bhfuil sais chlár agat nó agus áis tafada nó cadétá agat go díreach. I má hala féin? Yeah. Tá an telegor short throw agam agus ófir me sin an tia tá Google Sites có asúlanis fríd sin Tá ma achain le ar an Google Site fi se nascanna íhaine agus níl áach an telegor choréir agus tá ahanradón in áháin agus sin an príbuntaiste den na hard an fólama ag Google Sites go háirithe dúsa leis an telegor ní holam a bheith gan telegor Shortro anis. So sinnéad go dtíreach le tána Shortro projector sin telgeorí sin anna áisiúil ar fad agus gan áras is bhfuil cos an déag an timppla ar sin agus tá kense cos an déag láidir déing an tehítá gomsa go thir bu cinnte is mór an áise sin agus an son tá tusatrééis an tocadíanamh chun le nascanna sin atá ghfuil féidirachtaí ananta sto ó héad na páistí dá leis na páistí. It's great. Okay, so beidir go dúcha níos mó ceisna as bheitthe gobar ar na seomraí ar an nimil agus túna míad fuha sin do réir chéile. So ernst na seomraí ar an nimil an nuair se le bhar dul tá cúpla ceisnaá ó hebh an play. So cén gnéad an cleachtas ífe a chuige bhaimmaribh chuna sa déad fá beidir roiinte sin a chur in na rúnta do cóhéics féin agus beidir cadíad na hacfaní nó gníomhíocht éile a déata go carú leatsa sa téimar deirig. So I féchan amach ó roing anis cad a bheith simúil deit ó hebh hacfaní nó go mbeadh áisiúil deis an áir ag dul amach ón ihe nocht. Alright, so bogamid go dtína seomraí ar an nimil sin an chuir a goibh an son agus beag plégáir a going ar na hábhar sin. Rís gur má go dtíomh as an chur láthair sin. Grúpa héan. Guys, an bit gur fear live é seo just a chur nóla ó hebh an chorá bhíidir a goibh an son. Beidir Mary Jo, New Orla, fé libh cúpla focail rá beidir fé a bhí idir sa chorá goibh. So dhéananis a Google Classroom comá ó hebh bitmóji de, so bhíon rud cianan úsáid gomsa, but actually is smuoineh maithe ó hebh an MRB de sin cad bhí mar caintear an díalan a bheith thuasáin. Gheadad siad i líana suas go hábhálann sé é héin dur chéile agus an son ghfuil na héanrad in éáit bháin. So sin príomhar a bhí againn. Banistíocht is tó go Mary Jo, ha? Sin é. Mór an rud é sin ó hebh dáilá leis. Okay, great. Tá mé rá just greibh iad an daarmsa cos níl an ábaltach technoliaachta gom ben an rudí mar sníanamh, so bhrála mé gálam because ceapan gombeach sé có áisiú le haig an gar cuasa ó hebh. I know nílim se fiú caiintear an cuasáirteiste go fóil, but just ó hebh na gar cuasaí is ruí níl sé tugasteach go hifta gúlagáin, but háid caiintear. And just ó hebh an rudí mar sníanamh le linn díon glasáil bheith sé có áisiúil. So gur mágad íplasachnas tuairmí a roint because tá sé just dochreite de eiscint sin an rud a bhí marna caiintear just tá sé códas rudí mar seo eiscint agus na tuairmí ghólt agus
bheith mar spruc again bheith an rudí mar seo dhéanamh dom rud ag godálíonna le héidir ríist. Yeah. Now, agus, you know, sin ráite tugann sé rinn sé leom dá mé an bun rád a gut, an bun structúr ag mótóirí déadí se crod féin a choréir ach go méoch tús, go méoch an dáiláil líne le ó seo chuann seo agus é seo an chuann siúd agus an I bríocht fáimíocht ile a bhfuin leis, go méoch sin déanta ag dunéigen agus an sin í bheith a gut ach das nás féin a choréir cárócht sin go mór beidir gur rud é sin a bheith go méoch sim ag cag ann mar hógra nó mar rud a chusatáir seach cinnte cárócht sin. Is más muid a bheith sin tamitrééis nóta a ghlacha as sin. So go go bheith sin. Tá cúpla mí there a grúpa a car maybe Annette Norrich would like to come in. Yeah, better on son lads. Ní ra me sé ingrúpa cethir ní dólam. Okay. Tá brona Annette ní cahan. Annette better. Yeah, ní cahan, yeah. You're vroner. Tá sin aéis. Nu Alan, ví tú sé ládan san cum Abraham. Headan go mai Alan í bhád níos fearr. Catá geiste go bhín son ó gnéanaach na páistí obair beidir corpadachas. Yeah, just rud smín of réit lumsa there and son like rodégan a beidir lo dhéanamh sawala go navs block go bhfuil lár an a down the like a luig or a hashbon ife lár on the achfaní or the smínta I suppose dómh. But rud a beidir leat dhéanamh beidir ag teach suas go seachtain scoil an EV gan cúpla seachtain ar géifagúil an tachan tcún. Sin beidir smíanamh a beidir leat úsáid ní amháin just the dín glasáil, but amach an seo bé míid an ón é sin a chur fáil don adultaí. Is tócha Alan áéis gur má osclíonn muid ar súile chuig like cadí na féadríochtaí á áiríonn as an tréimh seo cé go raibh sé like trúbhéalach ar lí gur bhhaing dáilá le COVID agus le héad. Like tháinig éonród dearfa chun cín agus beidir ceannas rudí tháinig chun cín ná féadríochtaí ar líne atá ann in áíre. ó héobh corpadachas de mar in áíre bí mí de cuiineh corpadachas agus bíonn si ile ar siúil ar láháin gárang, má bhíon gárang go gut agus sin é ach tá bhadéir níos mó deisina níis chuir leis an ólas agus chuir leis an severas a bheith ag páistí le corpadachas. You know, bíon obair ag páistí ag cén ábhar eile, cén fád na meach breis ní gádó bheith trám ach go méach ólas breise agus beidir smuoinemh nó machna bhersúla chu maidir le a bhíon idir lábha go sa corpadachas. Choróg sin braham. So go má go Alan. Bhí Rachel sa grúpa seo freisin cór. Okay, Rachel will dúirt sean gachróide sin go brair fad ára gur mágat agus grúpa seach a cúpla rud an son na gaibh cumá maid tá sin dechar le léamh féidir dhéanamh beána níos mó. Oh, sorry, yeah. Yeah, beidir film sé lí dhéanamh pí beag. Okay, ach faoin an sá taringhog. Yeah, fair play the rifa. Like it's tóca má bhí mí is smuoineh de páistí like seo as saoil na ga so tá tú get géirí tang báí an bhló ina ggóhéachs in áíire. So right gom leiscéil tá chuisteach ar grúpa seacht. So can is míle beidir a ráfé sin? Luig, well stocha ar dús ar bhí mar clienta mar bhí ife going in our grúpa. Okay. Ach de Luig si gur bhain siad úsáid as an ach bhain sin I dé chun cabhar leis an gcuiste fallánna dúchláánna chucan cín sa scoil agus you know bheoh sé sáte stacha I mór an ábhar eile seachas é bheith goranta de carpadach seáin an son. So I reach like anna chud féidir ach bhí agus muintí ag tacht ón ach bhain sin. Okay, gur mé mágad sin. All right, Michael, some bug me the right. Let just to have time I come out soon ar an almond son. So just come in sin left here effect second agus bug me the right. Okay, Jean, le the hall tá piece of ólas le rein to go an son agus fága mé fút níise. Okay, Díomh gachtainna agus just tá chuna an scóil an aráint le an seo. Agus míle buchas le Mike agus Can as an gura thuirstam a bheith liver tróna. Just tá géirí é seo a lua seo scéim a bhainní mé an nura I mí
abron nuair bhí COVID tusa goin. Agus bhí me smuoineh na múnsaí gothartha na múnsaí gur bíad an tain búntar ábhar ina scoil a bhí a gceist. Agus go mbeadh siad beag an éon argóilta ó thaobh teagháil le múnsaí eile in an ábhar hain. So just le rud pointe tábhaach a chur núil sioscéim de scoilna lán chléilge na mór éideachais agus éileanna. Agus ó bheith éisteach libh tróna fecham gohfuil géirgá le rud náisiúnta agus seans go raci mé ráis agus go dhéanamid machnamh a lethnú amach go dtí na scoilna nach scoilna ETB iad. I suppose an rud is tábhachtaí a bhí gceiste seo ná go raibh a géirí gréasáin nó pobalcleachtas nó líonra a chruthú de bhúntarí trasna na tíre agus a bheith ann mar haíocht sa bhreis. So na haimna bhí an ná nasca cruthú idir bhúntarí nó cheanirí scoile tá sé oscailta do bhúntarí agus do cheanirí scoile timp na tíre. Agus chun de a thuirstoibh taú lena chéile aithna chur chéile dáchleachtas a roinnt agus ar nói achanní a roinnt. So chun is an aibrín an scéim, well I dosach a chuir mé cinál nascamach go mbeadh na múntarí an chlárú. Nuair a bhí múntarí chláirithe agus grabh deis acu síú suas I ggur ábhar amháin nó dhá ábhar nó trí ábhar ní raibh tóir ar bith a gceist. Bhí sé brac go thomláin ar am na múntarí iad hain. So chruthí mé cnúsgrúpaí de réir ábhar agus an rud a tharla ná bhí teagháilí anamnathe in nach cnúsgrúpa agus bhí ar an duine sin crunathe a agrú ar lína, so bhainmar mar úsáid as Microsoft Teams agus tháinig na múntarí sin nó na cnúsgrúpa sin le chéile go neamhar Malta ar lína beidir ar fá uirchléig agus ag brath ar cóhéics na daoine an mar si a géirí teach le chéile ar maidin nó ag am lón nó bhréis scoile. Fuhu go thomláin a bhí ann tá sé seo omláin solúba agus is faoin na múntarí conas go bhaimíonn sé ina réire. So mar dúirt mé bhí na crunathe ar lína agus I gcónaí Ryan an teagháilí nóta crunathe lumsa. Just cinál achhaimar a thuirstom ar méid a bhí pléite ag an grinú agus dá méach beidir dúchláán faoi le lúta ag an grinú. Go méach mise mar anadaí an ETBI in an rud ag an dhéanamh ar a son. Chomá le sin tá áit commónta crutha goin ar Teams agus feice sibh an sin tá anna chuid ábhar tá hartar 5 is 20 inis a gin idir beir le cheannacht ceol feice sibh an churbéidechas an sin. So list mór mílteach an sin agus an sin tá spás ag gach ábhar achhainní roinnt. So tá samplan sin den Ghaeilge, so tá achhainní áirteiste, achhainní den trachóisreach, achhainní generalta agus mar sin de. Agus cairinn se sin go mór le múntarí, go bhfuil an spás sin ann chun achhainní a roinnt. Agus go manan siad úsáid freisin as an chat, so tá méach dachracht nó dúchláán agat a rinne seachtainna, go méh fan an tacht ar Teams, an ceisteach agusteach go bhfuil taithí a géine ar X, Y, Z nó an bhfuil achhain bunathe ar péród a géine. Agus thréis lán ó beidir go duchacht duine arás agus go méach réiteach ar an bhaib sin. Chomáile sin im léana chur mé iad ó chádaí arsúil sna hábhar go léir agus bhí siad san iontach go raibh mission an síosteach leis na múntarí agus cuasaí éideachas a phlé de réir ábhar a rís
agus tá sé pléite goin ag level ETBI inis don bblion se thugan go maiid cead ag na príomhadí cead a thuirs do bhúntarí úsáid a bhaint as uaireanta forcan crocaí donna thógáidí seo so más crinú navérmol atá gceist nó más id ócáid struchtúr atá gceist go maiid deis ag na múntarí uaireanta forcan crocaí a úsáid. So feice sibh na statistican sin go dtí seo tá oscionn 200 múntarí chlártha trasna na hábhar sin atá lisáilte an sin tá trocha dó dar scolanna ag ghlacha pórta sa rud agus tá oscionn chuige cnúsgrúpaí atá aguain ag an buinte seo. Mar dúirt méid an tús seo scéim de scolanna na mórd éideachais agus éileanna ach racha mé rais agus feice mé cad gur féidir le dhéanamh chuné leathnúach don na scolanna go léir. So má tá aine géirí teachta dagfuil lom, tá má heola riomhfuist an sin agus seans go bhfuil roinnt aga an sin tá páirte chana féin na hábhar eile ach an rud a has amach dom san nachhfuil ach seachtar chlártha a gcuin don chorpa éideachas agus seo deis iontochtaíomh teach lena chéile agus cóibrú lena chéile agus bhulhin go mórdíobh las a bhaint as an scéim seo chun charú libh agus chun charú lebar glachtas agus sinna bhfuil weim gur magaí. All right, Jean, listen, gur maithfad sin. So tá taris cin sin ann do bhúntóirí agus a rís speic sé ar fáil a gaibh inig an na crunethe seo. So gur maithfad Jean. So sin é an áíre, tá mí tréis féchan ar na hintaí agsúil sa a bhí beartathe going don ihe. Mike má bhagan tú a go dtíon ceann glas le do hail. So rud a bheith anspéisiú dúine ná ó hebh just mar focail square. Agus be cúpla focail going ó Bernardine an son, sorry na móid daine, but bhrealing dar scríoch sibh an sa rud éigen na heasamach ón ihe díomh a go háirithe. Beidir moltí ó scoilne ar bhain ólis nó in rud éagsúil, right? So tá spás ar leid a gach éon grúp an son, díomh so má hen sibh tuigeann sibh cén grúpa in a raibh sibh grúpa hen grúpa dó grúpa sé, whatever, go dtí seacht. Agus scríbhisteach in éon áit an sun leistigh an grúpa sin do thuair mí féin. Okay, so fágam é sin fuaig just ar feig nó méid agus an sin bogam méid a raig go dtí Bernardine agus be cúpla focail going ó Bernardine. Tá bronar an just tháinig mé rastíir an am an sin. No, ní léon defar ar go fóid Bernardine tá sin go bra. Yeah, no, come scale herperma river an sin mé an Wi-Fi ar fe couple second agus just coil me call because an grinu me. Sin ar right, look, sin an saoil technoliaachta. Okay, tá na múntóirí scríbhisteach cúpla rud a chuig just chuig go bhaimar henú ar simúil féin tháinig as an ihe nacht. So tá mé féchan ar sin níis agus an sin be cúpla focail going ús Bernardine ag go deire. Tá leasca sa chat freisin ar ríis. Oh yeah. Okay, Mike, gur mágad. Aon duine just a tháinig déimi goachchas a tháinig ar eis ríis tá nasc don seomar choráinte agus na Google Sites sin tá sé in san chattíomh más mílibh just teachtar sin a ríis. Tá sé anndíomh. Ná tá cúpla sprúcanna an jasná an seo. Yeah, gur mágad leds. Sin. Cúpla rud a heasamach dom ná beidir an de féidirtí a bhain leis an díalann sin, díalann ar lína de fáistí, bheadh sin samúil, cinnte an táirseach braham goid annach chuid féidirchtaí ó hebh sin de amachchan sa a chuis chuir leis. Mike? Cúir, yeah, in my home like the MRBs, tá kind of tour school formal on, size tour school more formal than what we would have had. So I think the call for support around MRBs is very clear here. Yeah, tá sin láidir cinnte. Yeah. Tá an dara ceann cumá, yeah, great.
Bhí sé das cainte múntóirí, agus a rís a bhuiil sin don trahóiseach do bhúntóirí agus do Mike. Bhíonn sé going freisin cantá specification nua ann as well, so no tá sé an a táhachtach tá sé is rud táhachtach Bernardine a bhí an seo an nocht, you know. Okay, buntáistí heh cuiste foláine a crothú lena daltaí bheith folklór cotíanta de is sin lim cumá an glúis cotíanta sin commónta sin bheach sin cáirithach. Béir go léad ann, you know, ach just hocrú doing héin cinnte brehan go an tíirmíocht down. Consideration on inbox show, like there were a couple of slides back along, so if anybody wants to add anything back along as well, we'll be reviewing this with le August le ETVI Taration on inbox show fresh, and so you know it's a live slides, so anyone can add anything later as well, but this is really telling and shot. Go market, Mike. Can just fado hánig me sé sean copis is scoil ina Rome agus bhí glúis all in curtha le chéile ag cospór ag an no completely historic. Oh yes, it's Queen le mé. Bhí cinál bhí lehanach cahar bhí tú ábalta fila cosú le pamphléid a dimime amach, but bhí ceann ann do termí den Cumann Lucas Gael ach ní termí nachna bhí tú ábalta úsáid mas rud go rétorch ní rud ag an ná bhí ceann do beidir etfel capam bhog mé ra ón scoil sin is mór an trú an arthóg me fiú cópde, but Cospór. Go siad omlán as cló, but bheoch siad go híntaach mar achfan fiú PDF of dó da meoch aon den ábhta láh a carthú. Yeah. Okay. Gosh, lads, Anna could even saw the stock on our course you read fake cospór. And this near hula ach bhí an lehanach go má. Bhí an lehanach an the bás sin bú dollar eis chuige. Yeah. Agus brehan gohfuil, you know, tá réimse folklór ann ach níl annach iad a bhailú agus beidir socrú ortha, you know, agus beidir gohfuil rudí sa bhreis lútein sanna go tá folklór agus an sin tá nachna cainte cumá. Agus a rís beidir gohfuil se seo starúil a chonig mé lerán nuair bhí mé ag teagas sa scoil ára sin agus bhainse le termí carpadachas a bhíon úsáid sa bhunscoil. Bhí focail an jazz don Harsbachs agus trealamh glaciíochta agus cinnte ní héad na termí chéine a bhíon úsáid a goinge ach mas bhfuil scoláir ag teachtóging ón bhunscoil go dtí an bhanscoil tá an leanúnacha sin cumá ins na termí chéine. Great. Let's go on go sin Tommy can just bugger just come out sooner now Tommy Diana Canada. So is féidir if mar dúirt Mike beg se seo ar fáil is féidir if chuir le sin mar a rihin smuintí leh agus look tá sé ar fáil díobh. So bugga mé raig cúsa Bernardine mar Focus Square agus an áid rud gan áras gur mágad. So gur mágad can agus stocaní le coppla focail le rá agam ach ar dúspóir sto go buchas scóil a chulaganna. A chuidig leis an íhanocht chur ar fáil agus ar siúl agus go háirithe stocha leis na múntóirí atá seo rééis láfáidir scoil agus a rain a gcuid achfanní go fíl fleúil as go hoscailte le chuileganna an seo tá is intachan eisiom leir sibh ní bháin as nobar tá déanta goibh ach as an oscailteach agus an lethúlacht an éile sin. Sin idir a héine agus an sin is ionta go nó é an cógúlaocht eáil. Sílim go háide hinnar tá na sonríochttaí sáchnú agus chohairt na carcuigí beidir difriúil agus chohairt. Bíonn sé rógó lánach é a dhéanamh linghéin. Agus chuid den carcaige a bhainean nó chuid mhór den carcaige a bhainean leis an grat an tráthrach ná an obair coibritheach sin. Mehelú mar thugamaid ar ammantaí ar bhfuair an Gaeilge, is agad an mehelú sin teachla chéileann ar tá jab mór le duineh agus beidir nach bhfuil focail béirle ar bheithelú úsáidimiid collaboration beidir savéirle beidir nach chuna ní amachchas amach. Ach spánan ich nocht an cinál mar bud is agad luach
spásní digitacha atá tastal anspéisi gom in san rud atá dinta ag ní TBI Gene agat an sin an fórum fest agus anam bra gweilach choma spás digitach do bhúntúirí in achover con acquaní agus smuinti a riint agus caur a lorug agus an sin spás nó san ihe ócáid na hí an nocht gur cinál I ócáidé ar bhealach mar bhí an iritin daoine ag riint so agus anmhacht de maic agus de cruúir asocht agrú agus a chur I láthir agus a ríist as na curcaí agsúla bhain sibse las as tú an nacht chun go bhéideach muid fád a bheith riint lena chéile le linnathóáide chomá mar bhúntartanga is tócha chuirmis a spéis in san méim a bhí an gátála lúis agus téirmíocht chomónta agus is tócha dechar is bheith go I cáhart le tasúir sin bhealach a goháin go mé ag mulle Mas muite asíon faoinú más TBIú más cagnú cibéidirú más tunscadal choráinte é sin gur cheart bé gomach sé bunathe irdas is féidir hanga na sonríochta I dúspóire. Mar is é sin an achan is commónta ná achan behéile agus is sto go bhás an choile rud eile as sin so beidir gur tús faointe sin mar luí go lormúntúirí go bhfuil trí herme beidir bud is get ganú trí herme riint na himachtaí as na gnéige den chorpadachas. So privilege dom sa bhí an fólam fannaithe mar ní múnteir carpadachas mé ach bfuin mé ansalt agus ansásamhas agus riint was muintí an sin má le rudí atáfáil agus beidir freisin riochtainna sitá an so ábharmachnamh dom gur mí maithagaid. Áris. Bernardine gur mágad a sin an bhuiochtaí a sin. So just mar is tócha cúpla focail square a rís buchas an mic as an rudse a chur le céad an áíire agus go háir is tócha na múntóirí as a gcuid a roint ling si sin nach go háir Alan Tomás agus Ifan son míle buchas díomh as bhór gcuid a roint ling tá sé có unspráideach doing an áíire é sin é eiscint agus is mílam just mar cúpla focail square. Bhí mé fécant tweet a chur Michael D amach an son le déanaí agus bhí sé ceangailte le dáin le lá damhanda na crathachta agus na nuáíochta. Right? Agus seo méad a dúirt sé agus meas an greibh se aníúnach go héamh fécant ar na méad a bhí ar láigh na mútóirí an seo. Seo dúirt sé mar sin go leanamíd oring ag bringlóideach ling. Go leanamíd oring leis an ngrá. Go leanamíd oring ag scapa, go leanamíd oring ag crothú ó is tríd ar grothacht a bharimíd. So bhrethas an nocht go raibh anasáis fisrucht ar siúl agus má leanamíd oring ag fisrú tucaigh rud maithas sin, cén slí is fearr é seo dhéanamh níos fearr go féadling é seo dhéanamh. So ar slí bhí sé sin ar siúl ag na múntóirí chur an the rudí láthir doing agus sin é láthir an sá. Tá míad ag fisrú cén slí gur féadling an jobí ana beganí níos fearr agus cathú an Gaeilge, an cultúr Gaeilge agus an tábhar a cathú san na dachas. So gur míle maith goibh ile as bheith cófáirte go nocht agus measam man bhfuil focail eile le rá go féin mar cóúidir an sa nocht tá mé chun an rud a chríochnú libh inis.